Sosok mobil pick-up Suzuki Carry begitu melekat di benak masyarakat Indonesia sebagai mobil niaga yang sangat laris di pasar Indonesia. Salah satu produk andalan dari PT Suzuki Indomobil Sales ini, terbukti mampu menjadi pendongkrak angka penjualan mobil Suzuki sepanjang tahun 2018. Dan kini mobil bak terbuka ini sudah mulai bersolek. Berawal dari cuitan akun Instagram yang menyebutkan bahwa mobil Suzuki Carry akan segera mempunyai wajah baru, dan rumornya akan dibekali mesin R3. Selama ini Suzuki Carry menjadi mobil niaga yang handal membantu para pedagang mengangkut barang dagangannya dari pasar ke pasar, maupun dari pasar ke konsumen.